Shalom ras mejojo man banta kerina. Ibas paksa indah bagikan kami ka bahan sermon khotbah minggu tanggal 10 Maret 2025. Alu tema relebuh ia ku aku. Bahan ogen enda ibu dibas Mazmur 22 ayat 112. Tapi enda si oge masing-masing di rumah. Bahan khotbah ta ibu dibas Lukas 10 pitu ayat 11 19. Lukas 10 pitu ayat 11 10 siwa bagenda katana. Ipa palam Yesus 10 kala sigadaman. Ibas perdalanan Yesus ku Jerusalem, mentas ia arah perbatasan Samaria ras Galilea. Asam bengket ia ku basada kuta, ras 10 kala gadaman jumpa ia. Si 10 kala enda tadis i dahu-dahu nari, janah alu megang sora relebuh ia nina, "O Yesus, o Tuhan, mekuah min atindu kami." Kencaidah Yesus kala enina, "To laus cidahkan badan duman imam." I tengah dalan enggo malam penakit kala endandai, sekala ibas 10 kala kencaidah nama ka enggo majelis kulana, mulihkan ia ipujina di bata alu sora megang. Erjimpuh ia ilebel-lebel Yesus janah ikatakan na bujur. Kala si mulihkan enda ema kala Samaria. Ema kanina Yesus, masa 10 kala kin si malam dai, ija siwah kala nari. Engkai maka kala si lain bangsa enda nganca mulihkan ngatakan bujur man di bata. Jenari na Yesus man bana. Kekeken to mulihkan. Kini tekendu enggor bahansa kam malam. Terjanjenda karena bahan khotbah ta ibas Lukas 10 pitu nari. Jadi bahan khotbah ta enda ngerana karena 10 kala si gadaman entah pe berpenyakit kusta. Jadi rikutkan hukum Taurat ibas Imamat 10 telu 14 memang je iarahkan bagi orang yang menderita kusta enda harap menghasingkan diri dari masyarakat supaya tidak menularkan penyakitnya. Jadi gelah ulah tertular penyakit man kala sedeban harap guna mengasingkan diri. Jadi hukum Taurat enda gelah na ulah ben tertular penyakitnya bagi. Tapi akhirnya hukum Taurat Imamat 13 ayat 14 enda mungkin semakin terlalu dihidupi, akhirnya maka meningkat pemahaman bahwa kala si menderita penyakit kusta ini adalah orang yang najis, orang yang berdosa dan tidak layak untuk menyembah Tuhan. Kita kan memang partisasi penyakit kusta enda sada penyakit si laitah janari asal usulna, laitah janari asal usulna janah yang anggap ini sangat menular meskipun ada genduari penyakit kusta ini tidak segampang itu untuk menular ya. Adi gundari me harus bersentuhan kontak langsung dalam jangka waktu yang lama maka baca tertular. Tapi itu fungsi pemahaman kala memang kusta enda adalah penyakit yang cepat menular, penyakit yang tidak tahu dari mana asal usulnya sehingga enda man kebiarankan. Kita kan enda man kebiarankan maka akhirnya kala si penyakit kusta enda pe yang kala si najis, kala si berdosa bahkan labanci menyembah Tuhan harus diasingkan. Ya maka kala si penyakit kusta situ huna penderitaan perbebannya bukan hanya tentang fisik, bukan hanya tentang penyakit, tapi ije enggo melalakal perbeben. Termasuk penderitaan tentang penyakit, penderitaan tentang sosial ia diasingkan. Ya dia ini penderitaan sosial ia asingkan. Jenari penderitaan ekonomi sudah pasti arkiteken labo banci ia bergaul dengan orang banyak erdahin pe labo banci bagi kala si deban. Maka secara sosial, secara fisik, secara ekonomi, bahkan secara rohani udah pasti dia adalah orang yang terkucilkan dalam hal rohani. Apalagi lah banci ia beribadah harus kala-kala si deban begitu. Jadi enda penderitaan perbebena tuhu-tuhu belin kalau perbeben kala si penyakit kusta enda. Maka tupung Tuhan Yesus di erdalan ku Jerusalem mentas si arah perbatasan Samaria ras Galilea. Jadi jam 10 kala si gadaman enda. Engkai maka ibas perbatasan Samaria ras Galilea iya, arkiteken memang adina ibas masyarakat Yahudi iya tidak diterima. Ia ibuang, ia iasingkan. Maka ibas perbatasan enda iya. Jadi perbatasan enda ianggap tempat yang paling mendukung bagi kala enda sebab ia lah ku Galilea, laka ku kala Yahudi tapi Jerusalem. Tapi ia di perbatasan. Jesi banci tidak terlalu ditekankan tentang peraturan-peraturan masyarakat sebab dia ibas perbatasan ya abu-abu begitu ya. Jadi bas ingani saja pengusitah makana ia orang yang benar-benar diasingkan dalam masyarakat. Labo bas kala Yahudi nganca tapi kala Samaria berpendapat seperti itu. Maka ia ibas perbatasan. Jenari adina Senin dai Tuhan Yesus reh ku ingan
Maka 10 kalak gadaman enda nguidah na doh nari Yesus enda. Maka lebuh ia, oh Yesus, oh Tuhan, makuah min atindu kami. Jadi ia bas perbatasan si jarang isentuh oleh masyarakat banyak, tapi kepeken engkau menda rusur begina karena Yesus enda, engkau tandai na Yesus enda, jangan yakin ia maka Yesus banci menyembuhkan dia. Jadi persoalan yakin, persoalan beriman akan kesembuhan oleh Yesus. Maka doh nari penina, alusora megang arban, oh Yesus, oh Tuhan. Jadi jelas penandina, oh Tuhan. Jadi Yesus enggo Tuhan memang jelas man bana. Maka teman tapende lebuh man Yesus mindu penampat. Bagem si lakukan kala si gadaman enda dengan berserah penuh. Lebuh na gelar Yesus, sebab gelar Yesus enda pe tahna maka karisi mereka kesembuhan man bana. Janari kan caidah Yesus ia kerina labo mis i sembuhkan Yesus ia. Tapi suruh Yesus na cidahkan badan duman imam. Nah, jadi atur name bersihkan na lebih ia makana cidahkan badan duman imam ni sebab enggak maka harus dicidahkan man imam selama inda kala inda ia singkan arkiteken lit kustana lit gadaman na maka tandana ia karinggo bersih harus imam si memeriksa ia imam ini tugasnya untuk memeriksa kesucian kekudusan bagian kebersihan maka labo pangan ngencas si presana halal dan tidak halal tapi bersih dan tidak bersih tapi tubuh seseorang pe ipriksana maka cidahkan diri duman imamnya gelahna ipriksa imam ia maka nggo bersih kulitna ikatakan imam kari makana ia nggo sehat ikatakan imam maka kari ia lane najis segala bajika ia ulihi berbaur dengan masyarakat tapi lengap pe kondisi tubuhna isembuhkan Tuhan rahnya Tuhan tau cidahkan diri duman imam harusna labu kala inanggit sebab lengap pe malam go cidahkan diri duman imam nina pasti kari itolak imam ia pasti kari mela pe akapna dipermalukan kar sebab lengan sembuh iyang go rendah imam. Tapi perban Yesus ngatakan cidahkan diri duman imam nina, laus ia cidahkan diri naman imam. Lalit bantah-bantahan ije. Lalit katakan tapi kami lengan malam Tuhan. Uga kami karibahan imam lengan malam. Lalit bagi. Tapi bagi Yesus ngerana. Laus ia. Dalan kena kaisi katakan Yesus. Janah tengah dalan jem mujizat terjadi. Ya. Jadi bukan di saat ketika dia jumpa dengan Yesus itu tadi mujizat terjadi, tapi ketika dia mendengarkan apa yang dikatakan Tuhan, patuh ia mankai si katakan Yesus, maka bas perdalanan mujizat terjadi malam ia. Jadi kaisi terjadi ibas kala kusta inda bajikan jadi refleksi man banta maka persoalan kala kusta inda pe lit nga bagian-bagian silit bas kita mungkin kita rbebe mungkin kita bergumul dengan penyakit kita lit si bergumul dengan penyakit na lit si bergumul dengan sosial na hubungan relasi dengan masyarakat dan dengan tetangga dengan keluarga beban sih jadi pergumulan entah lit kala si nembah hati naman banta atau kita punya konflik dengan orang yang membuat pikiran kita terkuras selama ini mungkin bergumul dengan ekonomi na melala ke kebutuhan, uang sekolah anak dan sebagainya. Atau bergumul dengan hal rohaninya, itu yang paling bagus ya, bergumul dengan kerohaniannya. Jadi melala pergumulan serbahanca, terkuras pikiran kita, serbahanca kita capek, letih, tidak semangat, atau mungkin kelelahan. Maka bagi kalak kusta endandai, ras bagi temanta, maka nina, erlebuhlah man Yesus minum penampat. Tandahilah Yesus alupayo bagi kalak kusta endandai, maka lebuh Yesus berserah penuh, berserah total, lebuhkan Yesus manbana mindo penampat. Jadi ngo kita mindo penampat man Yesus, ngo lebuh kita man Yesus. Jangan ngo si tandaya lupayo Yesus maka tu pun kita ratoto mungkin labo mis ijawab Tuhan pertotonta. Bagi kalak si gada bandar, labo waktu ia ngerana man Yesus, lamis je jawab Tuhan. Kita pe mungkin ketika kita berdoa sekali, 2 kali, 3 kali, atau kita ke gereja, banjing jela jawab Tuhan. Tapi bagi kita ngong ngerana man Tuhan, bagi kita ngor pengandas man Tuhan, Tuhan punya waktu, Tuhan punya kesempatan paksa si pas untuk menolong kita, menunjukkan kuasanya, menunjukkan mujizatnya. Janah adina patuh kita man bana. Tek kita man kai si katakan Tuhan kalak gada man datek ia man kai si katakan Yesus. Patuh ia dalankan kai si katakan Yesus. Maka tengah dalan jem ia pepalam Tuhan. Jadi kita pe bagi pancing mungkin kita bas perdalanan proses Tuhan.
labu ketika kita di gereja, tapi ketika kita di gereja itu dilihat Tuhan sebagai kepatuhan kita. Ketika kita berdoa, ketika kita memuji Tuhan, perhitungkan Tuhan, tapi labu tapi baci ngakari labu bas pas kita artutu mis jawabnya. Tapi kerina perhitungan Tuhan. Si penting adalah Tuhan mau kita patuh, yakin tanpa ragu-ragu terhadap yang dikatakan oleh Tuhan Yesus, terhadap yang dikatakan oleh firman Tuhan. Makanya dikatakan aman kalau gak ada mana, kini tekan lusi rebahan cakap malam. Kini tekan itu pasti membuat kita patuh, sebab kita yakin dan kita percaya apa yang dikatakan. Maka kita patuh dan lagi kasih katakan. Maka kadal sirbahan ca mujizat Tuhan terjadi ibas kita dengan berbagai-bagai cara untuk semakin memulihkan kita dalam segala pergumulan kita. Cenari adina 10 kala gada mendai ngo isuruh cidahkan diri naman imam, maka laus ia 10 na, tapi sekala ngenca simulih. Makala Samaria. Situhuna kala Samaria enda berbeda dengan orang Yahudi, sikin memiliki tradisi pesi berbeda. Situhuna kala Samaria sering ngeras kala Yahudi, kala Israel nggak pertama, tapi ketika pas masa pembuangan ia akhirnya kayun campur semangsa sedeban, maka ia nggak pengkhianat lanai ia kui bahkan jadi musuh kala Yahudi. Memang piga-piga kitab kala Yahudi jadi kitab kan kala Samaria, tapi labu kira peraturan bagi kala Yahudi enda diterapkan kala Samaria, termasuk mencidahkan diri sebagai tanda sudah tahir man imam enda pe labu lit tradisi kala Samaria, tapi ya suruh Yesus ya cidahkan diri numan imam riku rasi 10 kala gada mendai ngatakan sama kai batasan-batasan sosial basi enda lane berlaku man Yesus. Lane batasan-batasan sosial, tembok-tembok yang memisahkan anak Tuhan dan tidak anak Tuhan. Tapi pepalamna janah suruh nan cidahkan diri man imam. Tapi kala sisi wahandai ane reh, tapi sekala enda reh ngatakan bujur man Tuhan. Justru orang yang tidak mengetahui undang-undang tahu mengucap syukur kepada Tuhan. Jem ia merasakan sukacita yang luar biasa bujur kala Tuhan, sebab lapi aku kala Yahudi, tapi pepalem Tuhan Yesus aku yang berdarah Yahudi. Jadi justru orang Samaria lah yang mengetahui bagaimana cara mengucap syukur pada Tuhan. Sisi wahana lanai mulih ambil penggo gejap kena kuasa di bata. Jadi baji saja kalak ngejapkan kuasa di bata, baji saja kalak ngejapkan mujizat Yesus, tapi akhirnya tidak tahu bagaimana berterima kasih kepada Tuhan. Lupa ia nangdangi mujizat deh iser banca. Banriyah na ukurna lana ingat ngatakan ujur be. Maka kita belajarlah untuk seperti orang Samaria simulihkan enda. Sigejapkan kuasa Tuhan sigejapkan uga kini ulin Tuhan si ingat man maka enda krina di bahatar bahan enda krina arkitekan kuasa Tuhan Yesus maka ibas keriahan ukur ta ula lupa arlebuh ras ngatakan bujur man Tuhan ibas perbebensin berat arlebuh man Tuhan ibas keriahan ukur ngatakan bujur man Tuhan gelah kegeluhan ta memang dalam lingkaran kuasa Tuhan Yesus selalu. Bagi kape karena perbebensi alami Daud ibas bahan ogenta Mazmur 22 ayat 110 dan nurikan karena penderitaan Daud. Jadi ibas konteksnya Daud benar-benar sangat menderita ban suina akapna ban menderita na iya sah, maka ibas ayat 2 pe katakan di batangku engkai maka aku itading kendu serko aku mendo penampat nu. Jadi ibas paksa enda akapna penggejapan pe enggondau di bata iras dia. Engkai maka aku itading kendu di batangku. Arkitekan memang sangat menderita Daud enda. Baik dari menghadapi pengejaran oleh musuh-musuh na tubuh si termasuk bagi pemberontakan Absalom, bagi penderitaan fisik. Jadi lah itu rikan ijen dakai penderitaan fisik, tapi je penderitaan fisik oleh Daud termasuk penderitaan secara emosional. Makandai katakan engkai makatading kendu aku, menunjukkan parahnya perasaan terasingnya Daud pada saat ini, termasuk penghinaan ras olok-olok dari orang lain, lingkungan si mengancam ia. Enda mungkin labu karindong dosa ras konteks buat tu ia ayah Absalom. Jadi perbeben Daud ini benar-benar sangat
menguras emosina, menguras tenagana. Hampir ia kehilangan harapan, tapi tupung ia sangat terpuruk endape. Ingat na relebuh man Tuhan, la ia relebuh man ICP, la ia nuri-nuri man ICP, tapi turikan man Tuhan. Dan dia mengatakan apa yang menjadi keluh kesahnya. Perasaannya seperti yang ditinggalkan Tuhan katakan na. Jadi benar-benar jujur dia dalam berdoa. Ari memang akap na ia tadingkan Tuhan. Katakan na, oh Tuhan, oh di batangku kaya maka aku tadingkan dubu. Memang seperti itulah yang dirasakan oleh Daud pada saat itu. Jadi apa yang dilakukan Daud? Ia menjadi bacikang jadi contoh man banta ketika kita berdoa. Tupung kita ibas pergumulan si berat tupung ate tak relebuh man Tuhan mindu penampat ya. Kita bisa jujur terhadap Tuhan. Kita bisa mengungkapkan perasaan kita kepada Tuhan. Ada siapa bikin di bata enak dengan kita. Ada siapa Tuhan elah menolong kita. Ya tidak apa-apa. Katakan itu kepada Tuhan. Kadang kita takut. Ya begini karena tonton tak salah. Tidak. Tuhan, kai maka kula sampai tindu. Bisa saja. Atau kita sedang mengeluh kepada Tuhan, bisa saja. Atau bahkan ketika kita Tuhan merasa tidak adil pun, bisa saja katakan jujur kepada Tuhan. Ulah pernah katakan kuja-kuja, tapi jujurlah kepada Tuhan ketika berdoa. Ungkapkan semua perasaan yang kita rasakan, supaya itu membuat hati kita tenang, hati kita plong. Jadi Daud MC lakukan. Jadi Nina Daud, engkai mengatakan doaku. Ayat telupe, kulubuh kam tapilah aku walau sinak saja kamu. Memang bagi kisi irasakan Daud, MC irasakan na. Tapi ibas kerina singgo ipesahna keluh kesahna sah maka katakan aku bagi berenga eme adalah hewan yang sangat kecil, menjijikkan, menggambarkan dia sedang diolok-olok, dia sedang dihina, lalit ergana lebih-lebih kalak si deban padahal ia adalah raja si urapi Tuhan. Jadi enda kena pedarat Daud man Tuhan. Petangkas na kerina isi pusuh naman Tuhan. Serbahan cakarduna ia megegah. Jadi si lakukan Daud enda adalah relebuh mindu penampat man Tuhan. Jadi enda menjadi pergegah man banta. Janah menjadi referensi man banta ketika kita berdoa kepada Tuhan. Ibas pergumulan simberat. Segala hal kita benar-benar mengungkapkan apa yang menjadi perasaan dan keluh kesah kita. Di sini enda mulai ayat 1 sekali ayat 22 enda tetap keluhan-keluhan dan perasaan-perasaan yang tidak menyenangkan itu utarakan aman Tuhan. Tapi puas ia mengungkapkan apa yang menjadi keluhan dan perasaannya. Ayat 23 mulai dia naik. Jijinari katakan kai si bahan do kumumukan ban mangsangku bas perpulungan ku puji gelar do amin pe lalit bas la termasuk bas bahan pe jejen tapi akhirnya kembali Daud menjadi kuat dan mengingat kebaikan Tuhan, akhirnya memuji Tuhan. Tapi setelah ia curhat kepada Tuhan, jadi curhat kepada Tuhan membuat hati kita menjadi kuat, plong, jenari akhirnya membantu kita mengingat kebaikan Tuhan dan kembali memiliki pengharapan kepada Tuhan. Jadi kuasa Tuhan ikan kare sinampati kita, amin. Kita berkeluh kesah di dalam doa, tapi kembali dalam doa itu akan kita dikuatkan. Ipegegehi kita sah maka singet ombarenda pe sampati Tuhan aku. Gundari pe tetap kang isampati Tuhan aku, ari aku erlebuh man bana. Jadi erlebuh man Yesus mindo penampat teman tak enda ulah lupa kata wari paksa saja pe kita erlebuh man Yesus sebab ia raja penampat man banta. Adik kita erlebuh maka kita isampatina bagi nina invokasyon ta. Ije erlebuh makam kempa aku, reh kam dahi aku dengan retoto, janah kualui kam. Adi erlebuh kita, reh kita, retoto kita man Tuhan, tentu ia lawi Tuhan me kita. Bujur Tuhan si masu-masu katanya.